Esta montaña rusa se encuentra en el Parque Hulunbuir en China. Vas a bordo de un trineo sobre rieles a más de 50 kilómetros por hora. Él es Danilo de Campos y su trabajo es bailar en el cielo. Esta es una de sus increíbles rutinas. En esta página puedes ver el billete más bello de cada año. En el 2022 el título se lo llevó Filipinas, en el 2021 y 20 México, Aruba en el 2019 y Canadá en el 2018. Si quieres ver la lista completa, te la dejamos en la descripción. Esto es lo que pasa si abres tu ventana cuando afuera está a menos 50 grados Celsius. Misty Lee se dedica a crear los sonidos que hacen los zombies en el cine. Mira cómo lo hace. Él es Mohawk Bob y usa su pelo para promocionar a marcas y nombres. Si le pagas lo suficiente, se pintará lo que le pidas. Sophie, a very happy birthday.